Magandang buhay, mga kapatid, sa Health, Wealth, and Life Basics. For today, we have one dish. Ito po ay blue marlin na nilagyan po ng lemongrass, and then kamatis, and then kamote leaves, kamote tops. So, wala pong cholesterol kasi walang fats. So, may sabaw siya, sinigang na blue marlin, at nilagyan po siya ng batuan and kalamansi para maasim-asim on top of the tomatoes. Isa po ito sa mga lutong Waray. Kun nakaon kamo hin isda, nga slice nga isda, nga diri kinahanglan ig-adobo or igprito, pwede hiya sigangon, butangan hin mga talbos kamote, ngan hin mga herbs para humamot hiya. Like tanglad, ha Waray an ngaran han lemongrass tanglad. Kahuman, ima-mash mo pagkaladkad niya, pag boiled na an water, ibubutang nimo an imo mga panakot. Kamatis, luy-a, sibuyas, para maghamot hiya, bubutangan mo han batuan ngan hin tanglad para an iya baho, an aroma han iya sabaw, may-ada hiya maupay nga baho para ma-improve an appetite. Thank you for watching, and I hope you're enjoying. And watch what you eat para waray naton sakit. Eat your food as if it is your medicine, not your medicine as your food. Preventive po dapat kita ngatanan han aton mga kinakaon, kay para bisan sobra ka na 60, waray la gihap naton mga high blood, waray naton sugar. Eat moderately kada meal. Kung pwede an imo rice, 1 cup la an maximum para diri an aton sugar na hataas. Thank you for supporting Health, Wealth, and Life Basics.